Мадӕлты боны фӕдыл парти «Иугонд Уӕрӕсе» регионалон хайады уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой бирӕсывӕллонджын ныййарджыты. Балӕвар сын кодтой дидинджытӕ, адджинӕгтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Арфӕйы ныхӕстӕй барӕвдыдтой мадӕлты ӕмӕ сӕ сабиты. Ацы акци сси ӕрвылазон. Расидынц ӕй ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт районты дӕр. Я мама семерых детей. Авд сывӕллоны мад дӕн. Парти «Иугонд Уӕрӕсе»-йы уӕнгтӕй дӕн стыр бузныг. Ӕрвылаз нӕ ӕрхъуыды кӕнынц, нӕ зӕрдӕтӕ нын балхӕнынц лӕвӕрттӕй. Бузныг, Хуыцау уын нӕ бӕсты раарфӕ кӕнӕд, цӕмӕй ма дарддӕр дӕр ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ аразат. Посетили несколько семей, и все семьи дружные, все семьи прекрасные, замечательные, дети занимаются и в школе, и спортом. Есть и молодые бабушки уже, несмотря на то, что вот совсем молодые, но уже бабушки. Очень приятно, что у нас такие семьи есть. Осетия всегда славилась тем, что всегда были семьи многодетными. Хотя же традиция эта не уходила. А мы будем стараться, в свою очередь, поддерживать по мере возможности эти большие семьи.